Ya, dei. Pilo, nangli pilo kuiji. Nangli lo li, neli hang oi. Kala neli keso ahut, Chireng jang ahut, komatlo nangklemdun. Sikai sipai sina ta ave. Reporter panoi. Oh, pansarang oi. Nangli, nangli lahai. Neli kethipo ahut. Neli kethipo ahut komatlo da. Da. Tonu. Si nanglangdun. Deputy Speaker si nanglang chot pudi. Da. Ha? Kopi athe lo la. MAC alam ne. Ne keklem chot adim. Ne keklem chot adim. Pini pi arni people ke aphan nangchenek lo. Kopilo nangchenek bang ano. Reporter atum kan dolo. Pobitro Rongpi pu bang ke. Lahelo ko. Konat alangli chiklo chisop arni chisopi. Kopi athe lo nangli switch off nangji. Nangli PA Bijoy punon Timung Sangho punon switch off. Pini neli ba worker atum bang hoke suse dak BJP Mondol office along kachetong. Alangtum ta amahang chingmur nangji, pini ason bak ek dui poisa workers atum do, down the line atum do. Keklemji do. Tebonsa ave. Pi apotlo pini. Nohok le dosa nangchetar non nang bonoi. Kali pulote neli ke langoi. Kopi angke jail si nangthot thekji bo neliphan. Komatlo founder? Ningje dun na. Komatlo founder? Apa ningje dun na? Neli api apo aphan chinine MAC pulote. Nanglelo pini ke. To, ningje na. He is no more. Pobitro Rongpi is no more. Avelo pini abang ke. Pini workers atum langoi. Nangtum paklang tha. Kanghong. Ko-an lo ne. Bang phokep phokep atum kanghong. Kopi athe lo nangli switch off ra nangji. Nangli PA Bijoy Teron. Bijoy Ingti. Timung Sangho atum ta switch off lo. Mentu pen lo nangli, ko-an apor pen lo kanghong ke? Neli bai sirkep pen lo. Penap lote neli polling dokonpo. Neli ke top most leader lo, founder lo, neli vangbom. Neliphan nangtheklong loklo pulote, rat atum ke, sir, kardom. Pini ason bak 10-20 toka nangpitha kuvoi cholangpo. Neli penap gamosa ipon loksi neli vote dokonpo mante. Nanglitum neli ke ahok nangthan lo. Ijot alam do. MAC Pobitro. Pirthe kethenei ke ijot helo. Tate neli ijot chepabosai aphan ke. Gamosa ipon loksi neli vote dokonpo ma. Kali mati don atum. Ahokpet nanglitum media atum aphan kadokave aphan kardom pilo. Kedamtang ningkan throksi alangli MAC chobomlo. Tebon sitame pini arni sitame Taro Sangho nangli pini boidet ma, pini sungdet ma, keso ma, alam ave neli keso. Chiklo jon sirkep kepangji ahut sitame alangli pai sinat hi plak dak ta ave. Choro nangji do Doctor Numal Momin alangli abang ke 1,76,000 alangli neliphan nangraplo. Non anta neli bed rest. 2 years neli bed rest. Sitame pini abang ke penap neli vote dokon nangji pusi si ake-ong kali 500-600 poisa neliphan neli pocket along nangthap thep ponte neli ijot ta basipo. Tate nangtum matha non. Neliphan ason kamatha ajoine si pini neli arat BJP khai-olo. Tebon sitame neliphan anta alangli nangchini apo Apo aphan chichi ne MAC pote kopisi dolang. Pirthe along ke thangta avelo. Acha ke nangli MAC Pobitro Rongpi aphan ko-an apor pensi kanghong ko nangli? Neli baji sirkep pensi neli inghonglo ladak non. Non ko-an baji isi, baji hini par-etlo non. Acha nangli MAC aphan kopilo message nangcheng ke? MAC alangli